Hai, welcome back to my YouTube channel. Sebelum kamu tonton habis video ini, jangan lupa kamu subscribe dan tekan lonceng YouTube channel saya supaya kamu tidak ketinggalan di video-video seterusnya. Dan selamat menonton. Jadi di video kali ini saya akan menceritakan tentang kisah pembunuhan kejam Junko Furuta yang berlaku di Jepun dan sangat terkenal paling kejam di Jepun. Persoalannya, mengapakah penjenayah tersebut ini sanggup membunuh? Adakah karena dendam atau kepuasan dan keseronokan? Jadi sebelum saya lanjutkan cerita ini, sediakan hati dan pikiran karena case pembunuhan ini sangat kejam dan sangat sadis. Pertama sekali mari saya kenalkan kepada kamu siapa Junko Furuta ataupun mangsa ini. Jadi Junko Furuta merupakan seorang pelajar sekolah tinggi Yashiho Minami yang berusia 16 tahun. Dia dilahirkan di Mashito, Saitama, Jepun dan merupakan seorang pelajar yang digilai ramai di sekolahnya karena kecantikan yang dimilikinya. Namun, kecantikan itu tidak menjadikan dia disayangi ramai. Sebaliknya, geng-geng Samsing memandang rendah pada Furuta hanya disebabkan dia suci dari rokok, minuman keras, maupun dada. Namun begitu salah seorang remaja Samsing tersebut yaitu Hiroshi Miyano, walaupun dia pandang rendah pada Furuta, Hiroshi sebenarnya memendam rasa cinta kepada gadis itu, tetapi ditolak karena Furuta tidak mau terlibat dalam sebarang hubungan cinta. Dan hal tersebut membuatkan Hiroshi yang mempunyai pertalian dengan kumpulan Yakuza ini kecewa dengan hal tersebut. Kisah tragis Furuta kini bermula. Jadi pada tarik 22 November 1988, bermulanya detik hitam dalam jari hidup Furuta. Jadi waktu itu dia dalam perjalanan ke tempat kerja selepas tamat sesi persekolahan. Namun belum sempat sampai di lokasi yang dituju, dia telah diculik oleh 4 remaja Samsing. Dan Furuta kemudian dilarikan ke Ayes yang terletak di wilayah Masato dan Adichi di Tokyo. Jarak dari Mashito, yaitu tempat tinggal Furuta, ke Ayes adalah kira-kira 1 jam. Sampai sahaja di Ayes, Furuta disembunyikan dalam sebuah rumah milik salah satu dari 4 penjenayah yang terlibat dalam penculikan tersebut, yaitu Minato Nobuharu. Ketika berada di rumah Nobuharu ini, Furuta dikenali sebagai kekasih dari salah seorang dari penjenayah tersebut bagi mengelakkan pembuatan jenayah mereka diketahui oleh keluarga Nobuharu. Kira-kira dalam 5 hari kemudian, yaitu 27 November, ibu bapa Junko Furuta membuat laporan polis tentang kehilangan anak gadis mereka. Disebabkan hal tersebut, kumpulan penjenayah itu menjadi gelisah bila mengetahui terdapat usaha untuk mencari Furuta dilakukan. Jadi kumpulan penjenayah itu pun memaksa Furuta untuk menghubungi keluarganya dan memaklumkan dia berada dalam keadaan baik-baik sahaja. Tidak cukup dengan itu, dia juga dipaksa untuk memberitahu kepada ibunya supaya operasi mencarinya dihentikan. Dan pada masa yang sama juga, Furuta sudah diugut oleh geng penjenayah tersebut. Dan jika Furuta coba melarikan diri, kumpulan Yakuza akan datang ke rumah beliau dan akan membunuh ahli keluarganya. Oleh hal tersebut, Furuta terpaksa ikut arahan penculik-penculik tersebut. Jadi sebelum kamu tertanya-tanya kenapa keluarga Minato Nobuharu ini, yaitu keluarga dari salah satu penculik tersebut, tidak melaporkan kepada polis yang Furuta berada di rumah mereka, adalah disebabkan keluarga Minato tidak berani untuk masuk campur dalam hal penculikan Furuta karena mereka tahu akan pertalian Hiroshi Miyano dengan kumpulan Yakuza. Dan selain itu juga
anak mereka itu sering menyakiti ibu bapanya. Neraka 44 hari, siksaan tahap luar kewarasan akal. Jadi apa yang dimaksudkan dengan part neraka 44 hari? Jadi sepanjang berada dalam tahanan, Furata telah disiksa dan dirogol dengan sangat kejam dan brutal. Jadi berikut merupakan antara siksaan-siksaan dahsyat yang diterima oleh gadis malang ini. Siksaan yang dihadapi oleh mangsa pada hari pertama adalah mangsa diculik dan dirogol lebih 400 kali oleh 4 penculik tersebut, dan mangsa juga kebuluran dan kekurangan nutrisi, dan lipas dan air kencing sendiri adalah makanan dan minumannya, dan juga mangsa dipaksa melakukan onani, dan juga mangsa dipaksa berbogel di hadapan para penculik, dibakar dengan pemetik api, dan juga dubur dan kemaluannya dimasukkan objek. Siksaan pada hari ke-11 adalah mangsa dipukul berulang-ulang kali secara bergilir, mukanya diletakkan di lantai konkrit dan para penculik melompat di atas kepalanya, tangan diikat ke siling dan badannya dijadikan beg penumbuk ataupun punching bag, dan darah mengalir memenuhi hidung dan hanya boleh bernafas melalui mulut. Alat pengikat berat dijatuhkan ke atas perutnya, dan mangsa juga muntah ketika minum air karena perutnya sudah tidak dapat menerima makanan lagi, dan dicucuh rokok di lengan karena coba melarikan diri, dan cecair mudah terbakar dicurahkan di atas kakinya lalu terbakar, dan botol juga dimasukkan ke dalam dubur mengakibatkan kecederaan. Siksaan hari ke-20, mangsa sukar berjalan karena luka terbakar yang teruk pada kaki, dipukul dengan bulu, duburnya dimasukkan mercun dan kemudian dinyalakan, tangan dihempap dengan objek berat dan kukunya dipecahkan, dipukul dengan kayu golf, rokok dicucu ke dalam kemaluan, dipukul dengan batang besi berulang kali, dipaksa tidur di balkoni pada musim sejuk, dan batang besi pemenggang ayam dimasukkan ke dalam kemaluan dan dubur mengakibatkan pendarahan teruk. Siksaan pada hari ke-30, lilin panas diteteskan di muka mangsa, kelopak mata dibakar menggunakan pemetik api, bahagian dadahnya dicucuk jarum, puting buah dada kiri dipotong dan dihancurkan dengan pelayar, mentol lampu yang panas dimasukkan ke dalam kemaluan, dan mentol panas itu kemudiannya meletup di dalam kemaluan Furata. Pendarahan teruk pada kemaluan akibat dimasukkan gunting, mengalami kesukaran membuang air kecil, mengambil masa 1 jam untuk turun dan pergi ke tandas karena mengalami kecederaan yang teruk. Gegendang telinga mangsa juga mengalami kerosakan yang teruk dan saiz otak mengecut. Dan siksaan pada hari ke-40, Furata sudah tidak tahan lagi disiksa oleh 4 penjenayah tersebut sehingga dia merayu kepada penculik-penculik tersebut untuk membunuh sahaja dirinya. Siksaan pada hari ke-44, penculik bertindak memukul Furata dengan pemberat karena bengang, tewas kepada gadis itu dalam permainan mahjong. Jadi disebabkan itu darah keluar mencurah-curah dari hidung dan mulutnya. Dan tidak cukup dengan itu, mereka mencucu api lilin ke mukanya dan matanya. Dan minyak juga dicurahkan pada kaki, ketiak, dan perutnya, dan kemudian dihidupkan api. Dan penyiksaan terakhir ini dilakukan selama 2 jam, dan pada keesokan harinya Furata menghembuskan nafas terakhir seorang diri dengan keadaan yang nazak. Mayat Furata disemen dalam tong berisi padu 208 liter. Jadi disebabkan Furata sangat teruk disiksa sehingga mati, 4 penjenayah itu takut, dan dengan itu mereka bungkus mayat Furata dengan selimut dan menyumbatnya ke dalam sebuah beg pakaian untuk menutup perbuatan mereka.
Dan tidak cukup dengan itu, mereka juga meletakkan mayat Furata di dalam tong berisi padu 55 gallon, yaitu 208 liter, dan mengisi tong tersebut dengan konkrit basah. Dan sekitar jam 8 malam, tong itu kemudiannya dimuatkan dan dilupuskan ke dalam truk semen di kota Tokyo. Pembunuh Junko Furuta akhirnya dikenal pasti. Jadi sepandai-pandai tupai melompat, akhirnya jatuh ke tanah juga. Begitulah yang terjadi kepada keempat-empat penjenayah tersebut yang akhirnya telah ditangkap, namun mahkamah buat keputusan supaya nama kesemua pelaku tidak didedakan sebab mereka masih dikategorikan sebagai pesalah juvana. Dan pesalah tersebut bernama Hiroshi Miyano yang berumur 18 tahun semasa waktu jenayah dilakukan, yang mengubah nama kepada Hiroshi Yakoyama. Dan Jo Ogura yang berumur 18 tahun sewaktu jenayah dilakukan, yang mengubah nama kepada Jo Kamisaku. Dan seterusnya Nobuhara Minato yang berumur 16 tahun semasa jenayah dilakukan, dan penjenayah keempat yaitu Yasushi Watanabe berumur 17 tahun semasa jenayah dilakukan. Para wartawan daripada majalah Shunkan Bunshu menyiarkan nama penjenayah ini di dalam majalah mereka karena bagi mereka apa yang dilakukan kepada mendiang Junko Furuta, sesiapapun tidak berhak untuk menegakkan apa-apa hak asasi manusia mereka, karena apa yang dilakukan keempat-empat remaja ini disifatkan sebagai terlalu kejam dan zalim. Difahamkan juga pada ketika itu mereka dijatuhkan hukuman penjara masing-masing 8 tahun bagi 3 daripada mereka, manakala ketua pembunuh itu dijatuhkan hukuman selama 17 tahun penjara, tetapi dia membuat rayuan supaya hukuman itu diringankan. Namun hakim sebaliknya menaikkan tempo penjara daripada 17 tahun ke 20 tahun. Itu sahaja cerita saya pada kali ini, dan kalau kamu ingin tahu lebih lanjut lagi cerita selepas 4 penjenayah tersebut dibebaskan dan apalagi jenayah yang mereka lakukan, kamu komen di ruang komen. Dan terima kasih karena sudah tonton habis video ini, dan kalau kamu suka dengan cerita ini jangan lupa subscribe dan tekan lonceng YouTube channel saya supaya kamu tidak ketinggalan di video seterusnya.